Prezidente Autoridade RAEOA Arsénio Paixão Bano hato'o ba Primeiru-Ministru kona-ba reabilita estrada husi ponte Noefefan to'o Citrana. Prezidente Autoridade RAEOA, Arsénio Paixão Bano, hato'o asuntu ne'e liuhusi entrevista hafoin plenária Parlamentu Nasionál Dili, segunda-feira, loron 17 fulan Outubru tinan ne'e. Prezidente Autoridade RAEOA, Arsénio Paixão Bano esplika, konstrusaun estrada sei hahú tempu badak, ho kompañia konstrutór mak kompañia Manán Waskita. Ministru, ha'u hatete ke anu informa Primeiru-Ministru, estrada husi ponte Noefefan ba fronteira Citrana, ita hahú ona. Paket pertama ba to'o nonu, servisu tékniku sukat ba sai ba sira halo ba to'o, tempu badak sei hahú tanba ita halo ba lansamentu, kompañia Manán Waskita. Ita hato'o mós ba Primeiru-Ministru dehan, 28 Novembru, vizita Primeiru-Ministru ne'e sei lansa projetu ba Tono Esir, estrada nasionál, atu hahú, i depois halo inaugurasaun ba estrada rurál Mutete, Bihala. Ne'e ha'u la konta ho projetu servisu sira. Estrada rurál iha be, Lalenas la'o manas hela, Masa Win la'o manas hela. Projetu seluk ba infraestrutura nian, ba rota nian, ba Bemos, ba tan eskola sira ho ilmu sira la'o manas hela, produsi la'o manas. Ha'u atu dehan katak sira, inisiativa foun ke governu sentrál hola, ho be Indonézia nian, atu harii zona franka iha fronteira, Rúsia ho NTT. Tanba ne'e, Bano mós dehan, loron 28 fulan Novembru, Primeiru-Ministru sei lansa projetu vizita RAEOA, hodi lansa konstrusaun estrada nasionál to'o Oesilo. Reportajen Celestina Falo, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.